barangnya teman-teman, yaitu ampli dan micropon. Jadi teman-teman, dua barang ini kita beli seharga 347.000, cukup murah ya teman-teman. Dan ini barangnya ya teman-teman, ini ampli teman-teman, cukup imut, kecil, mungil. Cukup murah teman harganya. Kalau ampli ini sendiri tidak sampai 300-an ya teman-teman, seharga 200-an lebih gitulah. Ini amplinya ya teman-teman. Setelah unboxing ini, kita akan coba amplinya ya teman-teman, bagus atau tidak. Dan ini selanjutnya mikrofonnya, ini seharga 45.000 teman-teman kita belinya. Sangat-sangat murah ya teman-teman. Nanti akan kita coba juga ya teman-teman, mic-nya bagus atau tidak. Dan ini waktunya mencoba. Selamat menonton teman-teman. Loh. Tes.